No, taki. ashimung kala, yutsirü kala, atuka liba tsü ringi jünung mah ko ihsa zo. Lümlong tsü le shita tsü, shita tsü. Hey, Shamini. Hey. Iba, Shamini khüdu ba, USBTC la kya ya? La mano. Shamini sa la ni sa. Sa. Tsingrangba yura, yangshibaba, ko lithro kala atuka ringi jüba, tse. Wa kete tsama lo sa, anyi chuma tung sa na sa. Na lo tung ma. Ai, asibar ko. Ai, asibar ki. Asibar ki. Ihrü nührü te tunü changda nyire. Ihrü aza party, ihrü la ki baro bai. Ihrü lamla la, amüli chinung katang lam tingro ko. Kang nührü sa, amüli chinung tu lam tingro cho ki bai conference la. Ihrü de. Bai. Ama tunü yong de. Ihrü akui la yong de, ihrü fera mar akui la yong de. Ihsa Sangtam yucho ni ta. Na tingki amüla tingro she. Ta ye sa. Ilang king ni ba king, ilang king king ni. Sula be ko. Asa ba ra, ma ni advice ko bota yo. Nara, ade ki ma ya ma wa percent ko. Asi yo king. Ya la ma ko, down ba ti la ko. Cho si ta la ko ta ko na. Atala, sa to be, ibu ta to be ko. Ya, tsü shita. Ama bile, lam tong sha. Lam atuka tsü ni ki jano. Ya, to sa, arüh te na senior sa de rong. Arüh ma ting yo. Hai, party. Sa to, sa to. Ihrü nührü nü ya she. Asibar ki, yu khüdu dai, chomchi he. Ihsa lithro yong kala, ashimung kala, yutsirüti kala, atuka liba tsü, tu khüta chono. Nührü zarüti, nührünü sü lam tingting. Ihsa ashimung la, ashibülungti la. Akhirüti noro jang, noro jang rüba yutsirüti la. Ko akhizarüti noro yongba jürübai, tangi sala, langnürüti yuma yikola. Palu akhude jaba pekala khüta nguchi yocho, sayi kang ya tsü du bichirübai. Kang ihsa akhizarüti sü tsayi sala, ani mang khi müdhengi sala, Tsingrangba rü mah akuso konü, ihsa barü tu khicho, tu nguchicho, amüdhela tu tsirü tsü, hütsüla amünyichi ta tu la mücharo, atuka tu la mücharo, nührünü sü lam tingting. Oh, shita iba, where is the solution? Hey, bale, bale, solution bale. Toko nung kone de. Ya, sharbi, ini yuka tu yono. Nührü masi mala. Ihsa Tsingrangba yura tsü chakina. Abinü anana ihsa panglang so mala. Apung sa apung ni. Mai jingri. Ihsa nü khode nyitsarü thokam nung ya mütsinü nguchinü, apümnü amüko chorore, apümnü atsanya chorore, ko hütsünü atuka ita chorore. Ta, ihsa nü khode anü tsü kusola, khode Tsingrangba tsü kusola, hütsü kang hiri apümnü tsü ihsa nü atuka hiri apüm tsü ihsa nü liki ta nung. Hütsü ko ihsa müjang nü, sabo nguchinü, sabo thale jata nü, hiba atuka hiri liki ta nung ko. Yutsirüti, ihsa chakangdang hiba USBTC conference roba amüdhe thsanü, ihsanü, ihsa kala, atuka ihsa apümnü sabonü müjangri ihsanü hiba hita riki jang ihsanü müto. Ko hiba skit konü ihsa, sangreba khüduba USBTC müzeh conference. Hiba sürüba khüduba USBTC nengdang ihsa atümungnü longpisinü dangkhidangnangnü yingchoroh-i, Tsingrangba-nü yanglih atsa kangchicho nengdang, hiba ihsa Tsingrangba khyang anengse ko ichi amüla jüre. Anyüla ihsa yucho langnürünü bakangde, lithro khütoi lanü kya khe balümsinü, toi lang ashu amünyi lanü shibalong ko, Jisu nenglanü, anyangsinü rü atümung khyang chüri amüla chonü jüchore. Shomülang ihsa te kyobanung thapchi khimüchinung. Thapchi apüm khila sicho khyanglan tsünü, atümung mükhinung tanyisü, achak konü shomülang kyobanung tsü ihnü ihsa atümung nenglanü khimüchinung. United Sangtam Baptist Theological Conference, nütingki, Tsingrangba yurü yangchiba ko lithro kala tuka rikijüba. Bridging the gap between theological education and local church. Sürüba khüduba thapchi nyütro 13 lanü 15 kisa 2021. Müdüm Sangtam Baptist Lithro Dimapur Tangkhul. Pamchirüti President Mr. Imsu Tuensang, Vice President Mrs. Yozala Kiphire, General Secretary Mr. Lidichang Dimapur, Assistant General Secretary Mr. Tangli New Tsara, Treasurer Mrs. Chaprila Tuensang. Athachozi, Chairman Mr. Alison Kiphire, Member ti tsü khiri linung, Mr. Akiba Seyochong, Miss Tumsenla Kohima, Late Mr. Kari Mahador, Mr. Kamchung Tuensang. Adi kyobanung ba thapchi, kisa 13, 2022 romang ashibalong, bekhyah 6 anyüsilang, sürüba khüduba USBTC thapchi müzinung SBC Chümoukedima, khüdu langnünung Mrs. Leovila Youth Pastor Longmatra Village Baptist Lithro. Anyüh azengtacho khi dangkhidangnangnung Mr. Yongrichang Pastor SBL Mon Town. Asang künyangsi khyüchoba Mr. Lidongse Deacon SBLT, Yuboti President USBTC, münga khi azauba bracket A, Tsuchungse Baptist Lithro Theological Mülung IC Mrs. Longtila, azauba bracket B, Longtimtang Baptist Lithro Theological Mülung. Tharo, asürü lümchi dangkhidangnang jünung, Reverend Sadong Pastor SBLK. Tsingyinung Reverend Tridong Pastor SBLK, Yunü Yudsi Zong The Shield of Faith. Shomülang kyobanungba thapchi tsü hiroh-i linung. Dangkhidangnangre. Lede, ihrü müinü liba, Abüdongba wa Tsingrang, akhudiba, bekhyah nengse ko nyichah müla jüre, O Abüdongba Tsingrang, hiba Hiba nyümong, hiba bekhyah nengdang, nü Tsingrangba te, müyurüti, nü dikehrüti, nü dikehlarüti, atümungnü, tsülenü, dangkhidangnang yingchoroh-i, Abüdongba Tsingrang, nünü, tsatsa tsa, bekhyah deki, lacho, nünü, thangchinü, onü, ihrü khyang, müwajücho nengdang, mütozah nü khyang yingse ko nü chapalajüre, Abüdongba Tsingrang, adedi nü dikehba, hiba program, thapchi khütoi, chonung liro, thapchi la, yapün khütoi khyang nohlüm chonung liro, atümungnü, atsauba la khyüchichoku, ihrü, arorüti sü, atümung amüwanung ngunung tsü, thapchi ayungnü Tsingrangba rü khehla biyochonü, amüwanung sürü. Khümji, ko, sarko khüduba, United Sangtam Baptist Theological Conference la, khümjirüti, ko hila, sü ES nü nüba, lang, ashushu thsanye sü, present nü de, kike nü yarüti, Religions ti, ko adesü, present nü de, chüta la zati khütoi, akhiba langla, khiyarüti, ko adesü, any color la, khibo adesü, tsi yunü yarüti, nührü lang ashu thsanye sü, shomülang khütoi ro, chicheko, nührü apüm, Sangtam Baptist Lithro Dimapur, müyurüti, yutsürüti apüm nengla, nührü künyangsenü bichore. Tsingrangba khyang nengse jüre. Sü USBTC khümjirüti, münga nile, ta trozila, me münga, emi sünü, khümjirüti, asang rochiko, ta trozila nü, asang rochiko, tu suro, tu chungcha ko, nü rochichonü, kolum tiya nü kole. Za dolara za chonü, khümjirü, Mrs. Yotsala, Mrs. Chumri lila, anya bu ki pamali. Suzarü chungcha ko nü rochiko, Late Mr. Kari, along ninung khüdu, ihsa te atsiba kangla, künyang ta ihsa longmi, shishoku, changi sayola, maze chenung tsünü, Abüdongba shinung tsibeku. Lady, chiri chonü liba, Saraba khüduba, USBTC thapchila. Kudiba shibülung, langnüten, ko hila, chongte majority, ihsa, Yisula chingkila, Executive Secretary, Reverend Nchine Nako, Yisula staffs ti, adesü, hiba host lithro, ihsa müdongcha lithro, Reverend Trino Pastor nüba, yutsürüti, ko adesü USBTC, KOD, sanyarüti nüba khütoi. Hiba, Saraba khüduba USBTC la rochiko, nührü apüm te, pamchirüti nengla, künyangsenü atsüta, chichore mütozah, Tsingrangba-nü mütozah müwajüng. Ihsa dikehrü ko dikehlarüti, arühnü Tsingrangba yu shucho kunü, ihsa amüwa adrong ngunung lile. Arüh akamchi yanyiki, arangchi ihsa, yutsürüti ko USBTC nengla, atsüta kakuchi chonü roko, ta ihsa mülungnü tu achenung mühle. Ihsa USBTC nengla, atsüta lang khürü kunü, müi changdanungba, adi, atsü, ikya. Okay. Reverend Tridong, Pastor. USBTC nengla, hiba hi, Tsingrangba yu tsü, nütenü, akohba lile, akohnü yore, ko Tsingrangba yu tungba la, labi kubanung mati tsünü, hiba chi kunü tsünü, changba. Reverend Nchi. Saint Musa, missionary. Miss Afri, Women Secretary. Anna Chinki, Achin, Kheba Tsingrangba, dikehba, atsaba amama inung, atsü khüdu, changdare. Tsabangu, Tsabangu, Mrs. Mwachangla, former Women Secretary. Officials tinü nüba shomülang la pümji abüdongba la KOT ihsa youth la ES Reverend Y M tinü nüba adesü ihsa former ES Reverend Zambujo, Reverend Sima, arüh mii ihsa yola sinü iro thapche nguba ngunü khütang künyangnü longkinü shemüsu yare. La ihsa turüti papa ihsa kongnirüti ihsa langnürüti la khürü pümle. Ade khürü limite nü pütsiko lile. Mahkhang la ade khürü ihsa limite nü püpütsiba lilesü ihsa kongnirüti papa ihsa turüti khürü ade la mülung yola zaronü zinung tsü suro mütsachiba nyitsarüti ihsa atong lile. Arüh akang tsü nyi linye ihsa yola müzichiba. Arüh müzichiba tsü mii ihsa la sikila ayungmüng khüdu la la khütang longrinü lümtingba khüdu lile. Ihsa yola sürü langnürütinü nüba hiba thapchi khüsoro ihsa tsü atsai ko ihsa apümnü lümtingnü amüwanung bekhyah khüdu thsasohnyire. Khrista la amüi sangreba khüduba United Sangtam Baptist Theological Conference pümji abüdongba ako hila teaching chonü ko müinü liba ihsa youth la executive secretary nü nükonü dikehrü dikehlarüti ihnü lede müi liba shangrü müyangrü ako tsularü khütoi hiba nyizelang Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu nyinung shulüm longlüm khüdi changnü ro pümro nührü apüm te Khrista la amüi salam. Iko ihrü kukhi ko hiba lithonü chungda chomüchire. Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu chomüchinung tsü thapche külüprünü tsada ta joko nührü apüm te künyangre. Abüdongba Tsingrangba dikehrü yurü asoba yangchirü ako lümchola athitha nyitsarü dikehrü adrong lile tange hiba lithola mungcho khyanglangnü Abüdongba Jisu Khrista nengla ihrü litho khyang yanglih amüla joko khütang künyangre. Tsingrangba-nü la müwajüng. Ihsa müchangnü bekhyah anyüh lipoko ashirüti la rong thsa yanung e hütsüeko ihnü nü nengsere ba tsü khüdu ihsa müchangnü yanung thsanung. Ihnü nü nengsere, ihnü nü nengsere, ihnü singing. Ihsa yutsirü akang la. Limih shuta la thsalenge, anü la thsalenge, rothsa adrong lile, ih anyemüyangnung, khürü nengdang la hiba rothsa mükohchehko alimih la zaba. Khürü nengdang la hiba rothsa kohcheh akoh ngu achangchila Khrista yola tsehba. Khürü nengdang la akang ayung hiba rothsa la khamüling liko achangka la Abüdongba Jisu Khrista hi khunü nyichehko akang amülichi ngu khunü tsehchoba ihsa apümnü müdhe lile. Ihsanü lede yuchiyacho kyonü Israelrüti arüh akang ayungnü hiba rothsa la liroko Ijip limih la liyade arüh yurü thsa kang yare ta shitide hiba rothsa la arüh Abüdongba Tsingrangba-nü jüba limih müdümba la sa tide hiba rothsa la arüh yatu yako ako Israelrüti akang ayung rothsa la tsehchoba ihsa apümnü müdhe lile. Hütsü kyonü khode Israelrüti hiba rothsa la arüh tsehmüsu tsehtsicho tsehrüchicho hütsütade Abüdongba Tsingrangba-nü khüta khüta nge Kanan limih tsü nührü khyang jünungko ako hiba limih thünung shulüm nührünü khatabai ako Abüdongba Tsingrangba-nü arüh khyang jüba akang ayung tsunurü miko arüh khyang jüba tase miba arühnü limih shuta la khata ako anü la khata anyiding khalarinü akang ayung ako ngu tsehbachoba ihsanü müdhe lile. Bekhyah bekhyah la limih la tudirü thsachonü arühnü rothsa koko ko kanglang sheliba. Bekhyah bekhyah la ala khaku jücho bekhulang baba lang baba baba ihsanü Israelrüti chahnü nyichore. Hiba bekhyah Israelrüti Abüdongba Tsingrangba-nü arüh jangkyoba, limütüm khüta khüta nge khyübai ko, ako thsade. Arühnü müchi tingla, faza thsarü müthehchoko, ong thüre anyüla nü nye khüdu khüdu müthehchoko. Ako arühnü limih tsü ting mükangko, ako khütang atsa tange, arüh pümrong atsa, arüh limih atsa, tsuba yongba atsa, ri apüm tsü ngude, arüh ringko, tako, thali rokonü, arüh nye thüre, ong thüre lanü, müthehchaba nye thüre nüla, ihsanü hütsüba limih tsü mükhyüchehnyo, tunüo, arüh khüdubinü akurungrü, arüh khüdubinü tase ade, ihsa Israelrüti, kang hütsütoi, rangmüla tsü roba, tsuba yongba atsa mütsu, tase mütse, la chola, tsunorü apümla tsangpe, ihsa jingkhi atsa müli, ihsanü mükono, tange arüh yola. Kong anyüla nü throchehba, Joshua ko Caleb kenüla, ihrünü jümüla tingko, tang alisu atsa, hütsüko hütsüba khüta tsü khüta khüta banung, yanung, mochehnung, hütsüba alih tsü khüta khüta khyünung-e, ako, arüh, nye thüre anyü müthehchicholanü, nye anyü. Tunü imo ko techo, ako Abüdongba arüh te te dicho, chengi dashi arühnü jüchoba limih la tsü, tanyang ongpila, te la chile. Abüdongba Tsingrangba-nü hiba rothsala, tsenung shulüm, ihsa apüm khyang tase baba joni le khali, jiyu baba joni le khali, ihsanü hiba jiyu tsü mübichiba, limih shuta la tu techonü, limih nü tingnung nü te nü tingnung la, mükohnung ere hütsüla, mümüchehnung ere, müzechehnung ere, müchechehnung ere, münguchichinung ere, ko, ihsanü, adrong milangde, ihsanü hiba rothsa tsü mükohchehba, kanglang shirinung tsü ko, parü müipanung tsü, angre. Satan, amünyi mütingla, hiri amüko müsohnung shulüm, hiba khüta jingkhi, ata müchachehsohnung shulüm, nyümong müku, Tsingrangba yu yangchirüti thsalenge, Abüdongba dikehrü thsalenge, nyümong müku hiba khamüle ihsa yang mütingchara, ako hütsüla ihsa kosohrü, amüko müsohrü, achang müchisohrü, ta hiba anyizela, Abüdongba Tsingrangba-nü yoba tsü, yudsi tsung, ako yoba, hiba rothsala yanung shulüm, yudsi tsung tsü mühi khangla, hiba tsung tsü mühi khangla, ihsanü khodesü mükohnung. Hiba tsung tsü Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa apüm khyang joni ko khali, ijenü müsing ishichonü, ijenü amüko mürüba do, ade ko hiba anyizela, Abüdongba Tsingrangba yunü tu yoro, ihsanü khüdu anyü, icho münung mükapnung. Khode, Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti, khüta müla khüdula, Filistinrüti khüta nü mütingchacho, yangthsaba Saul-nü nü konü, khüdubinü yangthsarü jingkhi, khüta jingkhi, apüm nü tsü yokonü, arühnü, mükonü hütsüba limütüm la yaba, ola Filistinrü, khüdubinü akurarü ko akuro. Hiba nyitsarü Goliath-nü nü konü, ih khünying roh-i, ringnü yarüba, khaulang, Saul-nü nü konü Israelrüti ajünung ke, parünü mütiba tsü, parü yaba tsü ngu, arüh khamang shi yipti, khüta mütsarü, mütsa münyarü, nyümong müko Christian-ti, amünyinü nü mütsa münyaba, ako amüko müsohba, khanglang shi lisohnung tsü mükapba, hiba rothsala, ihsa yako tsürü chile, hiba rothsala, khüta, khüta ye, ijita yariri, ijenü rothsa banyanye, babanyanye, Abüdongba Tsingrangba-nü, ihsa hütsüba, nguchi nengdang yo müjarü tsü, nyümong müko Israelrüti, Saul-nü nü konü, khaulang Goliath-nü nü ko yaba la tsü ba ko yaba, rothsa la tsü yanung ere, ako nünü khütanung ere, ako Saul-nü jücho, Israelrütinü jücho, tange nyümong khüdu. Azarüti ya sanyarü abi, arüh kurünü sanyanung müdhechoko. Amungrüti tu khüta yarünü angko künyangsenü mükonü yeka tingrübai. Amungrüti ko yangthsarüti Saul-nü nü konü, rilong charunü khüdubinü müti yaba tsü, ih khünying roh-i kong yaba tsü, hiba sanyaba azarü ali ya tsü nü koba, khüta müsi tsangnang, ba mükünya. Khüta khüta ye, ihsa Israelrütinü kobai re, hiba rothsa tsü kobai, ako yocho. Hütsütade, amungrütinü roba, ai, tuepü nü hila rocho, ihrü khütanung, khüta yachoba, tingdong rorüba müdonü, ake shekung. Tange abinü yoko, tuepü hila khüta tingdong ronung, arühnü mütsa münyo yaba tsü, Goliath-nü hitoi müchamüke yaba tsü, ko, tuepü hütsü nyüba yaro, Christian khüta. I kuthri hi kyo tingkha, jako, I pümkhüm hi khyang ha, yangthsarü pümkhüm, rothsa la khyaba, thachinü thrisoko, jingthri khyasoko, lüpcho khyasoko, khode hiba azaba, David-nü, sanyarü David-nü, hiba jingkhi lili jingkhi tsü khyücho, abi amühachi mütarübai. Khüdubinü amüling, rothsa la, atünung ki jingkhi la khyürüta, ate mütachota, limih jingkhi hinü mükono, hiba jingkhi nü amüko ngunung ko, kuthri khyüche yobacho, pümkhüm khyüche yobacho, jingthri khyüche yobacho, abi tu chonicho ramala khyaba. Jingkhi ache ko yonung, ako ahi ko yonung, lede khyaba jingkhi hütsüko abinü khyako, ako hütsüba rothsa. Ihsa müjangnü khi khüdu thsanung, khi shikhi, tsiasang, sangreba asang tsü, yudsi tsü akohba, hiba khi shikhi, tsiasang, sangreba asang tsü thsanung, 333, 333. 333, khangthu khangla, pümko dunü, ihsa müjangnü hiba khi hi thsanung. Along